Anai, kơkuh bơni ayŏng adơi. Anai, rai jơnum hrŏm hơbĭt mơ̆ng plơi Prŏng Thong ih. Anai, lăp đang ih, anai lăp đang. Kơ ñu lăp rai, kuai kơ ñu sing lăp hă. Anai, pĕ anai. Ñăm prŏ. Ñăm kơ ñăm prŏ yơh. Kơ ñu ƀơ̆ng kơ ñu ƀuh kơ ñu. Ơi, bơni abih bang. Anai, hơnai mơi rai jơnum hrŏm hơbĭt mơ̆ng sang Ơi Adai plơi Prŏng Thong. Wa ja pô lĕ ñu mơ̆, dua đa ƀuh ƀô̆ ñu mơ̆. Ơi. Anai, anai, ih lŏm ih, mơngan anai. Mơngan anai. Mơngan ih mă, anai, anai. Yah hlâo yơh, đa, mơngan anai. Ơi, ƀu đa ƀuh tivi hŏ, lăm kơ anai jih anai. Kamera plơi Prŏng Thong anai, kơ anai, pô năng tivi yơh. Anai khôi, anai khôi gì? Anai, luč lĕ nao anai. Anai, jơnum ƀing hơnai mơ̆ng plơi Prŏng Thong. Jơnum pum thoi anai. Ƀu dŏ kuai lĕ ñim ia tatak anai čơ. Anai, kơkuh bơni ayŏng adơi. Anai, rai jơnum hrŏm hơbĭt mơ̆ng plơi Prŏng Thong ih. Anai, lăp đang ih, anai lăp đang. Kơ ñu lăp rai, kuai kơ ñu sing lăp hă. Anai, pĕ anai. Ñăm prŏ. Ñăm kơ ñăm prŏ yơh. Kơ ñu ƀơ̆ng kơ ñu ƀuh kơ ñu. Ơi, bơni abih bang. Ơi, anai rai, kuai. Anai mơ̆ ta gom ƀô̆, anai ta ƀô̆ anai, gom dong. Yang čang kơnăl bưp. Ƀô̆ anai anŭn, gơ̆ mơ̆ng tŏng anŭn yơh. Anai, rơbŭng anai. Anai, rơbŭng anai, pơpŭng hă, anai, seng, hơget anai? Sao lah? Anai, pul anai, anai, seng hơget anai dong. Anai, čik kơ anai, hơget anai. Ngă kăn. Sao, sao anai. Sao tơ kăn anai. Anai, pô wai, anăm muai mai gŏ anai nè. Ha. Anai. Ñu hŏ dah. Muai mai gŏ anai. Pô ñu anai. Hơget dong. Đang ñu anai yơh. Đih, amrê. Anai, anai, đih anai. Anai čing hăng sao anai nè. Čing. Čing lah. Anai khăp pŭng kơ lĕ, čing sao. Kơ kă aja, khăp sao aja. Anai git. Anai, ơ. Pŭng čing mĕ sing. Sing lu ya. Anai, tơm, mrê kơ tŏng, mơ̆ng hă hă, yang tŏng anai. Anai, anai tŏng tŏng anai, anai, anai. Hơget kơ ayŏng adơi rai djru hrŏm hơbĭt, amăng sang jơnum mơ̆ng plơi Prŏng Thong, jơnum kơ ƀing hơ̆k ai ră anai anai. Păn boh plơi anai, plơi Tơmbôm mơ̆n hlâo dŏ, plơi Bŏng Lar anai, Đa Đŏt anai, Ayŭ Angŏ anai, Brăng Ngol anai, Prŏng Thong anai. Dih wơ̆t plơi O. Anai kơ anai tơ̆ng, sat ñŭp dih tơ̆t lĕ thun, hăm rŏng dơ̆ng wơ̆t. Mơi thun, čăm prŏng dơ̆ng wơ̆t ta anai ñă gơ̆ wơ̆t plơi ta anai. Lăp khâu gơ̆. Lăp khâu gơ̆. Wơ̆t plơi gơ̆ wơ̆t. Sa jing Hôsana, dua jing Hai Vua Tơlơi Dui. Yua kơ tơlơi tŏng Yuan, Yuan pơmĭn ta. Yua kơ tơlơi ñăp kơ Hôsana, yua kơ Haleluya. kơdrong drŏ, kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hăng anai dơ̆ng ƀing ta kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ƀing ta hơ̆k mơak ƀing ta hơ̆k mơak mrô 227, ƀing ta ƀing ta ai. Mă lĕ sat kơ abih bang hrih kơ gơmơi. Ơ Khua Yang, bơni kơ Ih lu biă mă, Ih pô rơbư̆ ƀăn jua kâo abih bang hrih kơ gơmơi. Ƀơi anăp ñu ƀing pơklaih kơ ai. Kiăng đŭt klaih hăng hơdip ană jơnum pơpŭ Ih, rơ̆n kiăng ngă Ih ang Ih kiăng mơ̆ dŏ hơdip kiăng jai kơ rŏng tơlơi anai. Sĭt ơ Khua Yang, gơmơi lăng lăp gơmơi pô, gơmơi sa čô mơnuih tu, sa čô mơnuih ƀu hiam, ƀu kơkâo ană ôh. Rơkâo Khua Yang, pap kơ, pap kơ abih bang hrih kơ gơmơi mơ̆n. Kiăng anŭn čung mơi, ană ană Ih, hmâo pran jua kah ƀơ̆ng, hmâo pran jua kŏ hiam, kiăng mơ̆ng kăt Ih sui jơ̆ ơ Khua Yang. Ƀơ̆ng anŭn čung mơi, kiăng đŭt nao, kăt tơlơi jơnum pơpŭ Ih, mơ̆ng ƀơ̆ng anŭn mă, mă sĭt anai Ih mă, kiăng Ih mơ̆n tơbiă, kơ pô čung ta kăt. Kơ ñu hmâo tŭ čă tơbiă lĕ, kiăng ta ƀơ̆ng, kơ Ih kiăng tŏ Khua Yang. Tơlơi rơgơi kơnơ̆ng Ih, brơi kơ ñu, anŭn kiăng ñu mơ̆n hiăp kơ, kiăng djơ̆ kơ Ih sŏ. Sĕ, anŭn abih bang bruă, ngă hiam Ih ơ Khua Yang. Ƀơi mơi mơ̆n Khua Yang, kơ ƀing mơ̆n kơ pô pơčŏng bruă, kiăng ñu abih bang jua. Ơ Khua Yang, kơ abih bang, abih bang hrih kơ gơmơi mơ̆ng anai, mơ̆ng anai truh lĕ anai, ƀu djơ̆ ƀiă ôh, mơi kiăng kơkuh pơpŭ Ih, mơi kiăng ngă lŏm ta bruă, kiăng kơ abih bang bruă anŭn, ba Ih ngă sĕ ơ Khua Yang. Tơlơi hơdip, kiăng kơ tơlơi sĭt, kiăng anŭn, ding kơna Ih, ƀu dŏ ƀơi jih. Yua kơ hrih kơ gơmơi, kơ kiăng Ih pha brơi kơ ñu mơ̆n, mơ̆ng tơlơi rơgơi kơ kơnơ̆ng Ih, hơget kơ ñu pơhiăp. Ƀu djơ̆ ƀiă rai mơ̆ng tơlơi rơgơi kơ thâo ană mơnuih ôh, samơ̆ tơlơi rơgơi kơ thâo lĕ mơ̆ng Ih sŏ sĕ ơ Khua Yang. Ƀiădah Ih pơnăng Ih mă, ƀu djơ̆ kơ Ih pơnăng hrih kơ gơmơi, Ih pơnăng čung mơi, jing ƀing pơklaih kơ ai. Kiăng biă mă ơ Khua Yang, mơi jing ƀing lui tơm tê, mơ̆ng ta bruă Ih, ta tar ƀar lŏn tơnah anai. Tơdang kơ abih bang čung mơi hơdip kơ Ih, lu mơnuih či thâo krăn mơi jing ƀing đaŏ bruă, hiam klă, kiăng mơ̆ng ta hơdip jing ƀing mơi ơ Khua Yang. Ƀơi mơ̆n mă mơi hmâo lu yŏng tui, mơi ta lĕ ôh, kơ jao kơ tŭ čăn, kơ jao kơ tŭ čăn, sĭt ơ Khua Yang, mơi lăng ah, mơi mă kơ tơlơi yun dang mơi biă đŭt, ƀơi anŭn ơ Khua Yang. Kơ jao biă đŭt anai kơ Ih abih bang, mơi sa mơ̆n čuai ƀă Ih. đưm ñu pơtă kơ tui ñu, ta kơ lĕ. Anai ƀing, anai mă krah, ƀing anai mă anai, ta kơ kơ ƀing mă krah anai lĕ. Hello. Ơ. Dê, dê lah. Đăp anai ñu lĕ pơ̆ng mă. Năm hơčiu, hơčiu, hơčiu dê. Wai jak bếp kơ brăng lah. Bơni ha, pơ̆ng mă hiam jak. Kơ wai hiam pă. Bơni kơ ngă bruă mơi plơi brăng anai. Plơi brăng anai. Su seng rup. Hiam lĕ. Hiam, rup pung hiam jak anai. Hiam jak. Hiam sach, hiam sach. Semua sah lah. Semua sah jak, semua sah lah. Bơni ha. Hă, krai lah. Wai, hă, sai tong ak lông lu, tong lu. Wai, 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 ja, wai. Anai, apa pin ya, ih. Lah, kơ lung dah hiai kơ? Hah? Bơdu lah, sai bơdu. Tong, tong, tong. Bơdu, kơ anai, bơdu. Tong git pong, nyong prap, nyong prap, nyong lah. Nyong prap, bơdu. Kơ nyong prap, ñu ƀu ƀơ̆ng mơ̆n dah deh. Hiam jak anai. Lĕ tơlơi hiăp giới thiệu anai. Brơi ană ñu. Yang tơ plơi prŏng mơ̆n anai, plơi prŏng anai. Hiam jak anai. Mă sai bơdu brơi đĕ ja anai. Anai yang quay kỷ niệm anai. Anai mơni kơ. Bơni kơ sang Ơi Adai plơi Brăng Thong. Ƀing ngă bruă hua, ƀing bếp hua, ƀing ngă bruă lu đơ̆n anai. Ƀing thâo krăn mă bruă. Ră bruă, bruă ngă. Anai djru bruă mơ̆ng hrơi brơi. Su ñăm prŏ, su ñăm kan kơ mơi ƀơ̆ng. Mơi bruă hơ̆k mơak. Čang mơ̆ng Ơi Adai dŏ hrŏm. Sang Ơi Adai plơi Brăng Thong. Bruă lu hloh dơ̆ng. Anai. Wai, sang anih anai, hiam mă bruă anai. Sang anih plơi Brăng anai. Anih bếp anai mă gŏ anai. Ai, ai, anai. Mơ̆n ñu ƀă, mơ̆n ñu deh. Rơpung anai, ôi. Sĭt sap dih. Ơi, djai yă lah, ơi kơ anai yă, tah đuan anai yă. Ơi, ƀuh djai. Anai. Hai. Pơ anai, ih ngă bŭng wai, pơ̆k lu nuk tơ̆ng, ih pơ̆k ƀuh tơ̆ng hiam anai yă. Ih hiam yă. Hă? Tŏ sang yak lah mă liu tŏ hlâo lŏ. Anai, mơi jơnum jông yơh. Ră anai mơi kiăng ba nao ƀing hlăk ai, kiăng nao bơni ia, pơ sang quán. Anai. Bơni Ơi Adai biă mă, anai hmâo tơlơi hmâo xe con sa wai. Anai, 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 mŭt dah. Đi hai con đất. Hello. Xin chào. Ơi, anai kơ. Ơi, kơ. Anai Ơi Adai mơ̆ ta hrăm. Ƀing ai ti jơnum ti jông laih. Anai jak anai ƀing anai anai ia. Quán cà phê. Quán Grand. Ƀing anai kai anai, hello Phúc. Hello, những cô bé xinh đẹp. Đây, xin chào mọi người. Đây, chào ƀing hlăk krah. Vui không hlăk krah ơi? Vui. Hơ̆k mơak biă mă. Hơ̆k mơak biă mă. Yô, ƀing anai jing, yô, tin jông, wa đôč jing. Đây, mấy cái bé lớn đây. Bé này. Đây này, bên này nhiều trà sữa, bò quán, quán bơm. Quán Grand ý. Con là này.